Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, lasi pini ilitum chethan ponji lake nanglitum kadokave sitame birta long pon thai po. Je kopiloma pulo tangte Tripura along Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC pu labangso election angthek klang pon tanglo. Lasi haladak ko-an doloma pulo tangte kadokave ke seat 28 an do. Lasi la seat 28 angbong pen seat 24 ke lake hadak regional party atum pen Tipra Motha Party pu atum pensi chepahai ponlo, majority alanglitum pensi vandetlo. Lapen ke haladak BJP sitame kangtang kring adim lo, sitame BJP atum abangke kadokave seat phli ansi haidun chotlo. Si ilitum thek pon nangji kedamtang arni pen sitame je hadak penang an violence dolo, ason ason akesung, lahin lahin me kachekai pen chenglok. Si halabangso sitame ilitum thek pon nangji, labangso Tipra Motha Party amatsi pangtang pon ma pulote haladak arecho pen amat Pradyot Barma, di Pradyot Debbarma pu ne pine ho di, dak arecho amen. Lasi alangli si kaike sitame pangtang ponlo, lapen ke ning isi kedo aphan kaike sitame alangli hang pon kong. Je Pradyot Barma pen ajok alangli kaike sitame rat atum aphan, alangtum kesung alam pen chethansi ning isi kedoji aphan alangtum khei angbong. Lapen ke North East along sitame North East angkang do-an, itum do-an akhei sitame ning isi, tribals do-an ning isi kedo aphan sitame alangli ke pangrum asai sitame dengpon. Lasi alangli kachepaduk angthek abangke non abangke alangli chethek pon longlo je alanglitum seat 24 amatsi alanglitum hai pondetlo. Lahenlo alanglitum kachepaduk angthek lapen ning isi angthek pulo tangte. Lalo lasi non amat langdamlo pulo tangte, alangtum ke kehai me ponpik hangyanglo, athe hadak National Party aphan abangke seat phli ansi alangtum a chance pichotlo. Lalo, lasi alanglitum non amat ke ning isi do theklo, athe pi apot ma pulote alangtum akesung ke chethek longlo lapen chechinilo. Athe alanglitum adim along ke tribals area pu jonglo, akaprek atum si plengset pen ajoksi alangtum akesung abangke chechinilo. Lapen ajok alangtum ning isi dolo lapen ning isi kedo angthek abangke non klang ponlo. Lalo, lapen ke non ilitum puthot lang pon thulo nang kopiloma pulote lake ilitum Karbi Anglong arlo alam. Si Karbi Anglong arlo abangke ilitum ke thek pon longlo, ilitum news along punon videos thek pon longlo je kedamtang arni akehai J I Kathar lapen ke ilitum a CM angbong phone conversation alam. Lasi laso phone conversation along ilitum thek pon longlo akehai CM pen abangke prank si kakuri pusi pu, ene kachepatar kachongthui alam. Je kero parlin pu alam si alangli pen ahin pen paklang ponlo. Sitame halabangso abang prank kakuri chot CM abang ene chepatar soi soi alam chot along sitame ilitum thek pon longji opposition party atum pen abangke hiru bok hangyanglo social media along hangjolo pusi. Piloma pulo tangte akehai Angtong Ingti Kathar lapen Dhaneswar atum ke alangtum ke BJP lo tangho. Je BJP alongsi alangtum ke kacherapdunlo tangho. Ajat tangho. Pu ekdom alanglitum karbok pu matlo, labangso alam along ilitum thek pon longji akhai Angtong Ingti Kathar methang amat sitame chepost lo, aning kangsamse chepaklanglo je opposition lapen ruling party cheraprin pen iphan na pini pu alam nangkelang rem pu alam abangke. Lalo lasi sitame abangke itum non aphi bai thek pon longlo CM ke lake prank si kakuri chot, ene kachepatar alam pu sitame pudam langdamlo pulo tangte, dak abangke honde meme saide lo, athe pi apot ma pulote bang kachepatar chot alam pen sitame untik social media along abangke pa-viral lo. Lalo lasi ahok kalima kalang ma nanglitum a video clip si lang pon sitham lang pon tha, alanglitum news alongsi labangso a video clips ke long ponlo, Karbi Anglong news alongsi nanglitum lang pon tha la. গতিকে কণ্টেষ্ট প্ৰশ্নটো নুঠে, 10,000 ইফাৰ ইফাৰ হ'ব পাৰে, তথাপিওতো 30,000 মানটো পায়। ছেকেণ্ড, ইয়াত মই জোকাইছোঁ, ইনচাল্ট কৰিছোঁ ইনডাইৰেক্টলি, কোনোবা ৰেকৰ্ড কৰিব পাৰে। ইয়াত এডভান্স কংগ্ৰেচুলেশ্যন দিয়ে, জে I Kathar মোক ফোন কৰিছে, তাৰপিছত কৈছে যে মই যাক জিকিব বুলি ক'লে এইটো হাৰাটো কনফাৰ্ম, সেইটো মোৰ আকৌ বেলেগ, এইটো কিবা ভগৱানে মোক কিবা এটা দিয়ে। ইয়াত লোকেল কমিটি আৰু ছেক্টৰ ইনচাৰ্জ আৰু শক্তি কেন্দ্ৰ আৰু PS in-charge report মতে ইয়াত 69, 7,000ত আমি জিকি আছোঁ। 17,000 ইফাৰ ইফাৰ হ'লে 5,000তো জিকিব, 50,000তো জিকিব, হয়নে নহয়? ইয়াত ৰিপৰ্ট মতে আমি পাম 67,000 প্লাছ। যদি লিড এইটো, যদি ইফাৰ ইফাৰ হ'লেওতো 17,000 মান দি দিলোঁ কিবা এটা কাৰণত, তথাপিও 50,000তো আছেতো, আছেনে নাই? আমাৰ ইয়াত হাওৰাঘাট 73,000 প্লাছ আছে। 13,000 সিফাৰ ইফাৰ কৰিলেওতো 60,000 মানটো আছে বা 50,000টো থাকিব, হাৰৌঙাৰ আৰু কনফাৰ্ম। তাৰপিছত আমৰি, আমৰি। Lasi nanglitum labangso video clips thekpon longlo ke dei. Lalo, lasi ilitum setame ahokpet ke party, je regional itum ingtang nangji, Karbi aning isi do nangji pulote non ateng ke lapuson kedo thekthe. Thepi pon ma pulo tangte ilitum abang ke lahin lahin kachesorsar, kachekosor, lapen ke kacheputot lapuson penak, je ning isi kedo thekji kalidet. Jo lapuson. Lasi leader atum pen jongsi nangchenglo pulo tangte arat aso atum setame mo aphi abang ke ning samsedetpo. Non amat ke la penang an langdamlo pulote, penang an thek muchot, re muchot, kachekrong atum si alangtum pensi pangdakpo, untik untik lahin lahin lam chepangjar chevarpo. Anke rat atum abang ke langdun phrong, manghudun phrong, jo lapuson si nangkevi jo. Lapulo pulote konatsi ha abang adim along le lapuson pusitame ilitum ke o puchotpo. Ilitum ke do thekthelo Karbi atum abang ke, kopi pulo pulo tangte kedo thektheji ke, athe a leader kachekrong atum kethek muchot kachekrong atum, arnivang social media along keklangver atum, kachesong along keklangver atum pen jongsi lahin lahin kachepangjar, lahin lahin kacheputot, akoi kachepithap, je bang chongthui chek aling ahok ketindun, lahin lahin kachekoi, lapulo pulo tangte lake jutleppo. Lahenlo neli pudamji pu abang ke. Lalo lasi kadokave ke nanglitum si kachinilo, kethek ta ke-onglo, lapen ke kachini ta chini muchotlo. Apotsi arta ta do muchot, apotsi nanglitum pen le comment section along nangpakeng ponnon, neli kaningje jongsi chokdamdedet pulo tangte, neli ke kaike sitame nanglitum nangpakeng alamthe kelongji aphansi tovar cholang ponlo, lasi pini neli la-ansi thek pen nangtum pen chethan pon chotpo. Kardom.